pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơ mơi tŭm biă mơnit mông tơlơi ră ruai kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng kơ bruă ră anai lu ană ƀôn sang ta ƀlơ̆ng bơngăt, laih dơ̆ng lu mơnuih, ană čar kơmar dŏ bơngăt bơngañ tơlơi prăp met kơ hrơi Noel. Bơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ƀôn sang ta lĕ, ƀu mŭt ôh tơpul Yuan anai lĕ, hă anai Yuan hiư̆m tă yơh, ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀu brơi pơƀut mơnuih lu ôh. Tơdah ƀuh pơƀut mơnuih lu, tơ ñu lĕ sơmă kiăng tơlơi phiăn soh, laih dơ̆ng yua nao krư̆. Yuan mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă tơlơi ñu pơhiăp, bruă ñu, laih dơ̆ng yua ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Bơ kơ ană met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ƀu djơ̆ ta ngui ngor hŏk dŏk ôh, kơ ta hmâo Ơi Adai met wa. Thâo mă hrơi Noel, ƀu djơ̆ ta dŏ sang jơnum prŏng. Ƀôdah ta dŏ hăng mơnuih tơpul lu, ta hmâo Ơi Adai ôh. Pă ta nao dua tlâo čô, ih dơr mơ̆, rơnŭk hlâo kơ Yêsu trŭn ala, hiư̆m pă, ƀing wai triu thâo hlâo, ƀing jang kơnang pơdah hlâo. Hiư̆m pă ta thâo mă ƀing wai triu ñu lu mơ̆ mơnuih. Ñu hmâo lu ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă đôč. Rơnŭk ta anai hmâo pha ra lŏm mơ̆. Brơi ta ih pơñen pơkơnang kơ bruă anŭn laih pơkơjơ̆ hăng tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Yua dah kơnuk kơna anai lĕ ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Anŭn rơnŭk hlâo dih pơtao Hêrôd mơsĕ mơ̆n ñu thâo krăn Ơi Adai ôh. Lĕ ƀuh arăng tui ĕp ñu pă ñu lĕ hmư̆ yua pơtao lĕ ñu lĕ sua sua anŭn pơtao ñu lĕ anŭn kiăng mơdjai. Anŭn brơi ƀing kơnang kiăng mơdjai, kiăng mă kiăng mơdjai. Anŭn rơnŭk ta anai hmâo pha ra lŏm mơ̆ tơlơi ta drông, tơlơi prăp met pran jua ta tơlơi pơmĭn ta anai hmâo kơčŏk ia blang. Ƀôdah dua čô, tlâo čô hơpô sang anŏ ta ăt hŏk mă mơ̆. Kơ tơlơi tơgơ̆n kơ hrơi Noel. Ƀu djơ̆ ta hmâo rơmô, hmâo kơbao. Hmâo sum yâo ao jăk, ƀôdah dêh dŏ dêh ƀơi sang prŏng ôh. Pă ta nao wăt rin ƀôn, wăt kơnăp tap. Brơi ta hrơi anŭn ta hŏk ăk. Yua ta hrơi anŭn lĕ pơkơnăl kơ Yêsu trŭn ană Ơi Adai trŭn ala jing rao abih bang tơlơi soh ană mơnuih ala anai. Ƀơi anŭn ta yôm phăn kơ ayŏng ƀôn sang. Anŭn kâo hmư̆ met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, lĕ mơ̆ng anih čar Việt Nam kơ tơlơi ruă ruê lĕ ñu yôm gŏ. Hlơi kiăng ngui Noel, laih dơ̆ng khŏm mŭt tơpul hmâo hră mơar mơ̆ng kơnuk kơna brơi. Laih kơnuk kơna hmâo ngă ôh, ƀu hmâo wai ôh. Ƀôdah pô hlơi ƀu hmâo mŭt ôh mơ̆ng tơpul ñu git gai anai lĕ, hiư̆m pă dah soh ƀuh ñu ngă soh, ƀôdah ƀuh tơ ñu pơƀut mơnuih lu. Laih ñu hmâo tơlơi phiăn, kiăng tơlơi phiăn, kơnuk kơna ñu mă krư̆. Ñu tŭm tơlơi soh anŭn. Anŭn ƀing ih anăm huĭ lĕ anăm rŭng răng ôh met wa. Abih bang bruă. Mơ̆ng hrơi Noel brơi ih dŏ sang ta mơ̆. Laih dơ̆ng brơi hŏk ăk ih hul pran jua thâo. Wih sai ñăm laih hmâo hla plôm, ƀơ̆ng plôm, ƀôdah hmâo ia blang ñu ia blang tơm anŭn tơlơi yôm ta. Anăm ƀlơ̆ng bơngăt ôh tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀơi ala anai. Ta ƀlơ̆ng bơngăt mơ̆, yua hơget lĕ ta dŏ tơlơi kơnăp laih. Bơ ƀing mơnuih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng sum yâo ao jăk ăt ñu hơdip mơguah tlam mơ̆. Bơ ta mơnuih ƀun ƀin tơnap tap ăt ta hơdip mơguah tlam mơ̆. Ta brơi ta hŏk ăk ta tơ anŭn. Laih dơ̆ng ih thâo tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna brơi, tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna brơi pơhing ngă, tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ arăng tŭ juă, tơlơi đaŏ arăng tŭ wai, tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ yôm brơi ih thâo met wa. Anŭn anai kâo mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi met wa khua mơduôn ƀôn sang hăng tơlơi mơthưr. Ană čar kơmar ta. Yuan ră anai ñu ƀu thâo nao ngă ôh ñu rŭng pơmă. Mă mơ̆ng thŭn 2001, laih tơkơtang ñu biă mă anŭn mă mơ̆ng thŭn 2016. Truh anai. Anai thŭn 2024 laih. Ñu điểm nóng nhất thế giới tăm lĕ mơ̆ng lŏn ala Việt Nam lĕ kơñăm anih lŏn čar tơpơngư, Yuan pia Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn anai ñu kơñăm biă mă ră anai met wa. Djơ̆ mơ̆ ñu kơñăm pă anih Tây Bắc. Djơ̆ mơ̆ kơñăm kơ anih Hà Nội, Sài Gòn. Mơ̆ ñu kơñăm nao anih lŏn čar ta pô yơh. Yua kơ lŏn čar ta pô anŭn yơh điểm nóng laih tơlơi hăng tơlơi thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Laih dơ̆ng kơnang đaŏ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ lŏn ala sĕ hăng Yuan ta ñu brơi ôh. Anŭn ră anai hlơi mă bruă ƀing kơnuk kơna, laih dơ̆ng ƀing ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta lĕ mŭt tơmơ̆ng tơma Yuan laih, brơi ih pơñen glaĭ laih dơ̆ng ta ih đaŏ. Brơi ih thâo krăn, ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum ñu ôh, anăm kơkuh rup trah ñu. Brơi ih thâo ƀuh kơ tơlơi đaŏ. Anŭn kâo mơi ruă ruai krăp hrơi mông, met wa ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mă tơlơi soh tơ ih ôh. Tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Đa lu mơnuih lĕ tơlơi đaŏ lĕ mơi thâo tơlơi đaŏ đôč, mơi ƀu thâo bruă lŏn čar ôh ƀu yơh. Hlơi pơhiăp anŭn, cộng sản pơtô tơ ñu anŭn ƀôn sang. Yuan pơhrăm kơ ñu anŭn, ñu ƀu thâo krăn ôh. Thậm chí amĭ ñu pô ñu wơr mă ană, biă ñu pô ñu kăn thâo krăn lĕ. Ñu ƀu yơh. Yua anŭn ñu lĕ ñu đaŏ Ơi Adai đôč. Laih dơ̆ng ñu lĕ mơ̆ kâo khăp biă mă Ơi Adai. Abih pran jua, abih tơlơi hơdip kâo, abih bơngăt kâo. Ñu hiăp anŭn. Samơ̆ amĭ ama ñu, ayŏng adơi ñu, kơnung djuai ñu, ñu ƀu khăp ôh. Anŭn ñu ƀuh, ñu ƀu khăp ôh, ñu khăp, ñu lĕ dŏ, ñu ƀuh dih. Tơpă ƀơi ih lăng, djơ̆ mĭt wa. Mrô sa tơkeng khăp Ơi Adai, ih khŏm khăp kơ ayŏng adơi, amĭ ama ih hlâo. Ană biă, phung djuai ayŏng adơi ih hlâo. Anŏ gơnam ih ƀuh ih khăp. Anŭn kơ Ơi Adai khăp Ơi Adai. Anai dŏ Ơi Adai ih thâo ƀuh ôh, samơ̆ ih lĕ khăp tơlơi anŭn ta ih ƀlŏr ih pô đôč. Anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai tơlơi đaŏ, laih hăng tơlơi bruă mă, laih hăng tơlơi kơnang lŏm ta, abih bang bruă tơlơi hơdip, brơi thâo pơñen kah. Tơpă rơpuh rơdêh. Arăng hmâo rơdêh, ta hmâo rơdêh mơ̆n. Pơ rơdêh arăng hiư̆m pă lĕ, hiam, laih thâo đuaĭ. Pơ rơdêh ta hiư̆m pă. Ƀu hiam ôh lĕ kăn thâo đuaĭ, yua hơget. Rơdêh anŭn rơdêh răm lĕ mơ̆n ƀă. Yua anŭn tơlơi thâo đuaĭ, tơlơi thâo kơnang. Ƀing ƀu thâo đuaĭ, ƀing ƀu thâo kơnang hiư̆m pă, rơdêh răm hiư̆m pă. Đaŏ hă anai. Đaŏ Ơi Adai đôč. Ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn čar. Kăn thâo krăn mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang Ơi Adai lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ mơi tơlơi čun anŭn lĕ mơi ƀu ruă ruê hăng tơlơi ngă mơtô pô hlơi ôh. Tơlơi kâo pơhiăp anŭn lĕ abih bang yua kơ hmư̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Pơhiăp ruă ruê kơ tơlơi đaŏ. Anŭn kiăng ta thâo. Tơlơi đaŏ ta khŏm pơñen tơlơi đaŏ mơ̆n. Bruă lŏn čar ta khŏm pơñen lŏn čar. Lŏn čar hơnai ƀuh mơ̆ lu mă mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ črŏk črŏk hơnai. Tăp năng hơnai lĕ ƀu krŭ ôh kơ ta pô anai krŭ kơ arăng hmâo mơ̆n. Tăp năng ƀu pơdah anăn kơ arăng ngă sat ta pơdah anăn arăng hmâo mơ̆n. Ƀu yơh. Anŭn ta khŏm răng rơnŭk ta anai. Tơlơi đaŏ kơ kaĭ mơ̆n. Ơi Adai lu Ơi Adai. Yua hơget kơ mơi ruă ruê tơlơi Ơi Adai lu. Ơi Adai ƀu yơh. Ủng hộ ñu iâu mơ̆ hŏ. Laih dơ̆ng Mác Lênin ñu iâu mơ̆ hŏ. Ủng sĭt iâu. Ta anai hiư̆m pă, tơdah Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai Yêhôwa. Anăn Ơi Adai hơdip hlŏng lar. Bơ Ơi Adai ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu thâo djai. Hlơi Ơi Adai ñu Hồ Chí Minh, Ơi Adai ñu anŭn. Samơ̆ hlơi abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ta kiaŏ tui Hồ Chí Minh, đaŏ kơ Hồ Chí Minh lŏn ala anŭn lĕ. Jing ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Rup trah dih. Ƀu ñu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ƀah ñu amen mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ boh hiăp Ơi Adai mơ̆ ñu djă. Yua kơ dih, yua tơlơi boh hiăp Ơi Adai ñu djă. Boh hiăp Ơi Adai ñu djă ƀu djơ̆ djru kơ ană mơnuih pơklaih ƀôn sang ôh. Djă boh hiăp Ơi Adai kiăng plư. Ƀing mơnuih ngă hiam ƀing mĕt wa. Tơlơi kâo pơhiăp ta ƀu djơ̆ hiăp abih bang ôh brơi ta pơñen. Kâo pơhiăp lĕ abih bang ƀing tơpul ngă lĕ luh kơ Yuan plư anŭn. Hơnai ta ƀuh Yuan dưm hơnai. Hlơi hmâo bằng cấp kah. Dưi ruă ruê plơi prong hiam. Hlơi ngă mục sư kah. Arăng thâo yap ñu sa čô mơnuih đaŏ. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah ta kơnar rơnŭk đưm hiư̆m pă ta thâo mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi anai mơi ƀu djơ̆ puăi kơtang, ruê hloh ôh, brơi abih bang ta pơñen. Ding kơna Khua Yêsu đưm đă hlâo dih ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kơnơ̆ng dua čô kơ mơi thâo, kâo ƀuh lăng ruă ruê, ih lăng ñu iâu hră tơlơi phiăn hơdip. Kơ tơlơi rơnŭk Yêsu. Ih ƀuh mơ̆. 12 čô ding kơna. Ih ƀuh hlơi lĕ. Mŭt djă hră bruă mơ̆ng kơnuk kơna mơ̆, tơlơi thâo hră, hmâo hrăm ar Mathiơ. Pơ pô anai drao lơi, Luk ñu anai ƀôn sang. Ƀing anŭn gơ̆ thâo hră. Laih dơ̆ng ƀing Yôhan, Pêtrôs, Yakơ, tơgơ̆ anai lĕ ƀing yua trah jal, kiă triu, anai yơh. Anŭn ta ƀuh mơ̆n ta. Ta anŭn ta ƀuh anŭn. Pơ tơdah ta mă rơnŭk anŭn, pơkơnăl rơnŭk anai ta mơ̆ dleh yơh, hmâo bằng cấp, hmâo bằng mục sư. Bằng mục sư hlơi ruah. Anŭn anai brơi ta pơñen, bằng mục sư lĕ. Lŏn ala ruah, phara Ơi Adai tui. Anŭn lu mục sư ih ƀuh hơnai, tơlơi iâu laĭ ih ƀuh yơh. Đa, lu mơnuih mục sư, samơ̆ ƀiă đôč mục sư iâu laĭ, ƀu ƀing ruă duăm thâo tlaih. Yua hơget lĕ. Ƀing iâu laĭ, ƀing ruă duăm thâo tlaih anŭn lĕ. Mục sư Ơi Adai ruah, pô đaŏ Ơi Adai ruah laih. Pơ ƀing mục sư mơ̆ ñu, lŏn ala ruah, hmâo bằng tăm lu anŭn yơh, samơ̆ iâu laĭ. Yang sat ƀu đuaĭ. Yua hơget, yua dah bruă mơnuih lŏn ala ruah tui. Tơlơi thâo ñu blĕ ta, tơlơi hrăm ñu. Lu, hră črăn lan. Mơ̆ng hră phŭn, hră pơgop phrâo truh pơgop đăp, mă pơgop đăp truh pơgop phrâo ñu thâo abih. Samơ̆ amăng pran jua lĕ bah jơlah ñu lĕ, kơ lĕ mĭn ñu lĕ, laih dơ̆ng kơnang nao kơ rŭng trah dih, ñu ƀu kơnang phŭn kơ Ơi Adai ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, hăng tơlơi mơtă mơtăn, hăng tơlơi yit lê. Hrơi Noel mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ih anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh, ƀu djơ̆ ih hmâo sum yâo ao jăk, laih ih pơdrŏng sah, čuh rơmô, čuh kơbao ôh, ih hơ̆k mơak. Brơi ih hơ̆k mơak, Ơi Adai hmâo brơi ih laih. Thŭn sô rơgao thŭn phrâo giăm truh, laih dơ̆ng kơ ih hơ̆k mơak laih, Ơi Adai hmâo trŭn ala. Laih dơ̆ng pơhlao abih bang kơ tơlơi rŭng răng ta ih, laih tơlơi bơngăt bơngañ, tơlơi kơƀah. Laih dơ̆ng brơi Ơi Adai djru ih dơ̆ng, rĭm čô phung djuai mơnuih, pô đaŏ, hlơi ƀu hmâo đaŏ, hlơi ƀing đaŏ laih, brơi thâo krăn, brơi ngă kơ lăm mơnuih pơkŏn tơlơi yit lê anai. Anăm kơnang kơ tơlơi đaŏ, anăm kơnang lŏn ala ôh. Brơi ih thâo kơnang Ơi Adai, thâo khăp sang anŏ ih pô, thâo djru dơ̆ng tơdruă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn Jrai New Frame čih bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi čih tơlơi anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.